syurutul far'i. Yustaratu den syaratake fil far'i dalam fara apa arba'atu syurutin papat pira-pira syarat. Ya utawi syurut iku ayyakuna fil furu' illatan mumathilatan li illatil asli. Ayyakuna yen ta ono iku fil far'i dalam fara apa illatul illah sing ki mumathilah kang madani li illatil asli maring illat asal. Madani mau imma fi dzatiha ana kalane ing dalem zate illah. Illate nafsu artinya sama. Zatnya illat asal itu berada di dalam illat, berada di fara secara utuh. Wa imma fi jinsi ana kalane ing dalem jenis illah. Contoh yang fi dzatih mislu qiyasin nabi. Padane ngiasake Allah badek alal khamri ing atase arak bijamil iskari kelawan jamek rupa iskar. Fa inna hadhihi illah maka maksudnya iki illat al mawjudah kang maujud fin nabidh ing dalam badek. Ya yo illah iku ainul illah. Iku ainul illah kahanani illat al mawjudati kang den temu fil khamri ing dalam khamr alladzi kang waro kang temeka apa nasunas bitahrimi kelawan harame alladzi ini contoh yang fi dzati. Sekarang contoh yang fi jinsi. Wa mislu qiyasi wujubil qisas lan padane ngiyasake wajib qisas. Fil iqtidai ing dalem nyatoni alal a'dha'i ing atase pira-pira anggota. Ala wujubil qisasi abung yasake ala wujubil qisasi ing atase wajib qisas tidak ing dalam tidak dalam nyerang atau zalimi ala nafsi ing atase nyawa di jami'il jinayati kelawan jamek rupa jinayat sama-sama melukai fi kullin ing dalam saben-saben suci min huma saking tidak alal a'dha tidak alal nafas. At-tasawi mongko utawi padha persamaan di sini iku kok imun kang jumeneng fi jinsi illat ing dalam jenis illat la fi zati ora ing dalam zati illat. Di dalam masalah tidak alal a'dha ini jinayatnya tidaknya kepada a'dha. Kalau di dalam masalah qatl ini itidaknya kepada nafas. Itidaknya terhadap nafas. Kenapa kok qisas itu wajib di dalam pembunuhan yang disengaja? Ilatnya kan apa? Qatl amat udwan lil mukafi. Ya. Kemudian di dalam jinayatu alal a'dha atau melukai a'dha tidak sampai menghilangkan nyawa, hanya melukai anggota tubuh manusia, ini juga wajib dikisos. Dikarenakan ada dua titik temu, yaitu jinayat. Keduanya sama-sama jinayatnya, meskipun toh jinayatnya ini beda. Kalau qatl itu kan jinayatnya ala nafsi. Kalau a'dha itu jinayatnya alal a'dha. Nah, ini
Wa yuqalu lan tin qiyasa lil qiyasi maring qiyas apa alladzi lam yatahaqqaq mak ini fa'il iki. Wa yuqalu lan tin ucapake lil qiyasi maring qiyas alladzi kang lam yatahaqqaq kang ora dadi nyata fi ing dalem alladzi apa hadza syartu iki syarat apa sing dicapno apa qiyasun ma'al farik mengkiaskan sesuatu dengan perkara yang beda. Qiyasun apa qiyas ma'al farik sertane perkara kang beda. Karena tidak ada titik temu, tidak ada persamaan antara farik dengan asal. Ini apabila dikiaskan namanya qiyas ma'al farik. Kalau qiyas ma'al farik berarti tidak sah. Contohnya mislu qismatil masfu'i fi, padane bagi perkara kang kena den akoti suf'ah ngono ya. Perkara kang kena den akoti suf'ah. Apa fi'al? Barang yang statusnya masih syirkah, maka barang itu adalah masfu' fih. Bisa diakati suf'ah. Diakati suf'ah baina syuraka ing dalam antarane pira-pira wong kang sekutonan. Antara dua orang yang bersekawan. As-sufa'a ikang pira-pira kang apa jenenge akad suf'a kabeh. Ngene, as-sufa'a kang anduweni hak suf'ah kabeh ngono ya. Kang anduweni hak suf'ah kabeh. Al-mukhtalifa kang beda-beda apa amlakuhum pira-pira kepemilikane suraka. Bagaimana baginya bijak lin nisfi kelawan dadekake separuh li ba'dihi maring sebagiane suraka. Warub'i lan dadekake seperempat li ba'dihi maring sebagiane suraka al-akhari kang liya wa hakadha dan seterusnya. Ini bisa dibagi seperti itu. Ini dikiaskan kepada ghullah minal mal. Yuksamu den bagi apa masfu' fih bainahum ing dalem antarane syuraka indal jumhuri ing dalem mungguhe mayoritas ulama ghairil Hanafiyah sakliyane Hanafiyah den bagi by qadri ansibaihin kelawan kira-kirane pira-pira bagiane syuraka. Hal ini dengan mengkiaskan kepada apa? Kiasan krono den kiasake alal ghullati ing ngatasé hasil bumi. Wasamroti lan buah an-natijah kang cukul minal mali saking bondo al mamluki kang den miliki. Kan ngeten. Barang misalkan sampean karo koncone iki bandongan apa jenenge urunan beli tanah 50 sampean 60%, temannya 40%. Ya, maka tanah yang sudah sampean beli ini statusnya apa? Masfu' fih. Artinya setiap dari sampean dan temannya ini punya hak suf'ah untuk seandainya sewaktu-waktu rekan sampean ini ingin menjual haknya, ingin menjual bagiannya. Nah ini ghullah atau buah yang apa namanya tumbuh dari tanah yang statusnya masih sirka ini cara pembagiannya bagaimana? Cara pembagiannya ya sesuai dengan qadril ansibah. Misalkan sampean lebih banyak 60%, berarti bagian sampean dari buah hasil tanaman yang ada di tanah itu lebih banyak 60% dan teman sampean 40% sesuai dengan ansibahnya.
Ini asalnya, al-aslunya ini. Ghullah tamroh natijah ini al-aslu. Fareknya adalah apa? Kismah. Kismatul masyufeh. Kismah, dibagi. Tanah yang statusnya masih suroka tadi, ini dibagi wilayah-wilayahnya. Kamu separuh, misalkan sampean 60% bagian sana, 40% bagian yang temannya, 40% bagian situ. Itu boleh kalau menurut jumhur, karena mengkiaskan kepada ghullah. Nah, Hanafiyah mengatakan tidak sama ini. Fayaqulu nuling diko sopal Hanafiyah hadza qiyasun ma'al farik, hadza utawi iki qiyasul masfu' alal ghullah. Qiyasul masfu' alal ghullah iku qiyasun qiyas ma'al farik serta ni perkara kang beda. Kene li ana tamrah krana temen sutune buah wal ghullah lan hasil bumi iku mutawallidatun kang timbul, kang lahir utawa kang timbul minal milki saking milik. Fayakun mengkono iku likulli syarikin kedue saben-saben wong kang sekutonan. Boleh nih. Fayakunu mengko ana apa tamra wal ghulla iku likulli syarikin ngono ya. Kedue saben-saben wong kang sekutunan biqadri ma kelawan milang-milang perkara tawallada kang timbul apa ma min milkihi saking miliki kullun syarikin. Wal ma'khudhu lan utai lah sedangkan wal ma'khudhu alutai perkara kang den alab bisufati kelawan suf'ah. Iku laisa ora ana apa ma'khud bisuf'ah iku mutawallidan kang lahir kang timbul minal milki saking hak milik. Fayuksam mongko sebab milane fayuksam mongko den bagi apa ma'khud bitasawi kelawan padha. Kelawan padha. Ini menurut Hanafiyah. Jadi tidak bisa dikiaskan. Kias ma'al farik menurut mereka. Ini contoh yang tidak tepat menurut Hanafiyah. Tapi kalau menurut jumhur contoh yang tepat. Yang kedua syaratnya adalah alla yataghayyara yanto ora berubah fil far'i ing dalam fara apa hukmul asli hukum asal. Artinya aturan yang ada di dalam al-aslu ini sama dengan aturan yang ada di dalam fara'. Ketika demikian maka bisa dikiaskan fara' ini terhadap al-aslu. Itu di sini. Dan apabila aturan yang ada di dalam al-aslu dan far' ini berubah, artinya berbeda, maka tidak bisa dikiaskan. Contohnya ini menurut Hanafiyah. Fala yujizu mengko orang ngenangake sapa al-Hanafiyah ulama Hanafiyah, qiyasa zihari dzimmi ngiasake zihari dzimmi. Orang kafir dzimmi supaya zihar nang bojone. Ini gimana ziharnya sah apa enggak? Menurut jumhurul ulama sah. Tapi kalau menurut Hanafiyah tidak sah. Tidak sah. Dengan mengkiaskan ziharnya dini kiasake ala ziharil muslim ing atase zihare wong muslim. Fi hurmatil audati ing dalam harami bali ilal istimta'i maring istimta' bimraatihi kelawan bojone dimi allati kang dhahara kang wis supaya zihar sapa dimi minha saking imro'ah. Kene li ana tahrim kana temen sutun hukum haram fil asli ing dalam hasal wa huwa ta'ala suliku ziharul muslim zihari wong muslim iku muaqqatun den waktu-waktu yang tahi kang katok kang entek apa waket bil kafarati kelawan kafarah kama fi ayat dihar kaya ing dalam ayat dihar fi awali suratil mujadalah ing dalam kawitan pira-pira kawitan di surat al-mujadalah. Ngeten. Alasan kenapa orang kafir dhimmi
menurut Hanafiyah ini tidak sah ziharnya, karena kafir dhimmi ini tidak bisa dikiaskan dengan ziharnya orang muslim. Kalau ziharnya orang muslim itu sah, ya kan? Sah ziharnya muslim. Karena memang muslim ini ahlun li'ada'il kafarah. Dia bisa untuk menunaikan kafarah, mengeluarkan kafarah. Nah, kita tahu bahwasannya yang namanya zihar ini keharaman untuk istimta istri ini akan hilang apabila membayar kafarah. Dan seperti itu. Nah, sedangkan orang kafir dhimmi ini tidak bisa digaskan kepada ziharnya orang muslim. Karena apa? Karena kafir dhimmi ini tidak bisa, artinya dia tidak bisa untuk mengeluarkan kafarat. Laisa ahlan lil kafarat. Amma tahrim wa ana pun utawi kaharaman fil far'i dalam far' wa huwa utawi tahrim wa utawi tahrim iku dihar dhimmi iku fa mu'abbadun cara ana fa'i penak yo. Bari ammah. Iku fa mu'abbadun mongko iku mu'abbad langgeng. Kalau ziharnya dhimmi keharamannya ini bisa langgeng. Kene li anal kafir ora ono sedene kafir iku laisa ora ana apa sapa wong kafir ora ana iku bi ahlin kelawan ahli lil kafarati maring kafarat. Kan seperti itu. Li anal kafar ora ono sedene kafarat ibadatun ibadah. Atau setidaknya kalau tidak mengatakan kafarat itu ibadah au yatarajau atau dadi unggul fi ing dalam kafarah apa makna ibadah, substansine ibadah, maknane ibadah. Wa yuqsadu lan sejo biya kelawan kafarah apa atadhiru nyucikake. Sedangkan wal kafir wal wong kafir kula ora ana apa kafir iku bi ahlin kelawan ahli patut li adail ibadati maring nekani ibadah hala kufri ing dalam tingkah kufure kafir. Kene li ana amalau karo temen setune pira-pira ngamale kafir iku habitat kang apa jenenge kalebur apa amal fid dunya ing dalam dunya wal akhirah lan akhirat. Fayakunu mongko ana apa diarudimi ku batilan kang batil indal Hanafiyah ing dalam mungguhe Hanafiyah. Artinya ndak sah. Ziharnya dhimmi itu tidak sah, tidak bisa dikiaskan kepada ziharnya orang muslim. Karena apa? Karena dhimmi tidak bisa untuk membayar kafarat, laisa ahlan lil kafarah menurut mereka. Kita tahu bahwasannya zihar ini akan hilang status keharaman mengumpuli istri apabila suami membayar kafarat zihar. Nah, ini kan nggak ada solusinya bagi orang kafir untuk membayar kafarat zihar. Maka tidak sah zihar sejak awal, sudah tidak sah, memang batal zihar mereka. Artinya tidak sah ziharnya orang kafir. Nah, ini menurut Hanafiyah. Beda lagi menurut Syafi'iyah wa sohihan lan iku kang sahih da Syafi'iyah yang dalam mungguh Syafi'iyah. Kenapa? Karena Imam Syafi'i menganggap atau mazhab Syafi'i menganggap orang kafir ini memang dia tidak bisa membayar kafarat apabila bayarnya dengan puasa, karena nggak sah puasanya. Akan tetapi dia bisa membayar kafarat dengan cara lain. Bukankah kafarat pilihannya banyak? Nah, li'anal kafir karo temen sedherek wong kafir iku ya tamakkanu dadi kongang minal itami saking apa jenenge? Iku ya tamakkanu dadi kongang sapa kafir, mampu Mas artinya. Tamakkana itu bermakna qadaro ya. Qadaro ini maksudnya fa'ilun yang kafir. Kadang ahad. Minal it'ami saking aweh panganan memberi makan 60 orang laki-laki
awil i'taqi utawa merdekake ahadi khisalil kafarat rupane salah sijine pira-pira pakertine kafarat. Yang mana it'am dan i'taq itu kan merupakan apa? Salah satu daripada pilihan di dalam kafarat. Sah it'amnya orang kafir sah, i'taqnya orang kafir juga sah. Maka orang kafir bisa untuk membayar kafarat. Oleh karena itu tidak ada bedanya antara diharnya zimmi dengan diharnya muslim. Tidak ada perbedaannya. Yang ketiga syaratnya fara adalah Allah yataraddaba, yen to ora timbul alal qiyasi ing atase qiyas apa taqaddumul far'i dingene far alal asli ing atase asal kaqiyasil wudu kok ngasake wudu ala tayammum ing dalam tayammum fi istiratin niat ing dalam nyaratake niat. Ini hampir sama dengan pembahasan kemarin di dalam syarat hukum asal. Ma'ana tayammum sartane temen suri tayammum iku mutaakhirun kang mutaakhirul masru'iyah kang dadi akhir den syariatake ne alal wudu ing atase wudu faya tarattabu mongko timbul mongko lahir alaihi ing atase apa jenenge qiyasul wudu ala tayammum fi istiratin niyah apa subutul hukmi tetapi hukum fil asli ing dalam asal qabla illatihi ing dalam sadurunge illati asal padahal waqt arafna titik waqt arafna teman-teman ngerti sapa kita anna hadza teman sedene iki keterangan iku syartun syarat aidun halimane fi hukmil asli ing dalam hukum asal. Syarat yang keempat alla yakuna yen ta ora ana iku fil far ing dalam far apa nasun nas au ijma'un ta ijma'. Yang mana nas dan ijma' tadi ya dulu kang nuduhno apa nas lan ijma' ala hukmin ing atase hukum mukhalifin kang nulayani lil qiyas maring qiyas. Tidak pengkiasan di dalam far' tidak bertentangan dengan ijma' atau tidak bertentangan dengan nas yang sharih. Kenapa li anal qiyas kono temen sudune qiyas yakunu iku ana apa qiyas sina izin ing dalam nalikane ayyakuna fil far'i nasun yadullu ala hukmin mukhalifin iku musadiman kang nabrak lil nasi maring nas awil ijma' utawa ijma'. Maka tentu akan bertabrakan dengan nas atau ijma' kalau memang di sana ada nas. Wa yuqalu lan den kucapake qiyas maring qiyas alladzi kang yusadimu kang nabrak apa alladzi annasa ing nas awil ijma'. Piye ucapake apa qiyasun fasidul i'tibar qiyas kang apa qiyasun qiyas fasidul i'tibar kang rusak i'tibari artinya yang tidak dianggap yang tidak diperhitungkan. Milane fala isu mengko rasa idal hanafi dalam munggu hanafi apa istiratu sifatil iman nyaratake sifat iman fit idkir raqabah ing dalam merdekaake budak fi kafaratil yamin ing dalam kafarat yamin kiasan kronotin kiasake ala kafaratil qatl ing atase kafarat qatl. Kenapa kok mereka menganggap tidak sah pengkiasan itu? Karena apa? Karena menurut mereka yusadimun nas. Liana istiratahu kana temen sutune nyaratake iman iku yo khalifun layani apa istirat itlaqon nasi ing oleh mutlakaken nas Al-Qur'ani kang bangsa Quran fil yamin ing dalam sumpah au tahrir raqabatin ing dawuh tahrir raqabah. Pingin enggak? Jadi ayat yang menjelaskan tentang kafaratul yamin ini ayatnya secara tegas mengatakan au tahriru raqabatin, tidak ada qayyid mukminah. Nah, sedangkan di dalam ayat yang menjelaskan kafaratul qatl itu ada menyebutkan apa? Qayyid mukminah. Menurut mereka raqabah yang ada di dalam kafaratul yamin tidak bisa dikiaskan terhadap raqabah yang ada di dalam ayat apa? Qatl. Kenapa mau mereka? Karena
kias ini akan bertabrakan dengan nas. Nas yang di mana ya? Nas yang ada di dalam ayat kafaratul yamin. Maka ini tidak boleh. Padahal kan kalau menurut kita Syafi'iyah, ini pendekatannya bukan kias, tapi pendekatannya apa? Hamlul mutlak alal muqayyad ya. Hamlul mutlak alal muqayyad. Kalau menurut kita pendekatannya bukan kias ini, tapi hamlul mutlak mengarahkan lafaz yang mutlak terhadap lafaz yang terqayyidi itu kan. Kalau menurut mereka ini pendekatannya kias, makanya kiasnya enggak sah. Karena kias yang musadimun yang apa? Linnas. Walafdur raqabah lan lafaz raqabah huna ing dalem kene panggonan iku mutlakun mutlak. La yustarat ora den syaratake fiha ing dalem raqabah apa antakuna yen ta ana apa raqabah iku mukminah. Ikhilafin nas kelawan bedani nas al-warid dikang temu kok apa nas fi kafaratil qatl ing dalam kafaratul qatl al-khata. Nas yang ada dalam kafarat qata ini ada qayyid mukminahnya. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minah wa man utai sabana wa min qatala matin sapa man mukminat ing mukmin khata'an krono keliru khata'an kelawan keliru yo. Fa tahriru raqabatin mongko wajib apa merdekakno budak mukminatin kang mukmin. Fayakunu qiyasu kafaratul yamin fayakunu mongko ana apa qiyasu kafaratul yamin. Qiyas kafaratul yamin ngiyasake kafaratul yamin ala kafaratul qatl ing atase kafarat qatl iku fasidan kang rusak li'annahu qaratu maksudune apa jeneng qiyas iku yuaddi sono kaage apa qiyas ila taghyiri hukmil asli maring ngerubah hukum asal. Ini menurut mereka ya. Musadimun lil cara pendekatannya bukan menggunakan kias kalau menurut kita, tapi hamlul mutlak alal muqayyad. Kemudian wala yasiulan ora sab indal ulama ing dalam mungguhe pira-pira ngalim apa jawazu tarki sholati ninggalno wenange ninggalno salat fi safari ing dalam pelungan jane cara ana kiasi benar. Wala yasu indal ulama kiasu jawazi tarki shalah fis safar ngono ya. Kiasu jawazi tarki shalah fis safar. Cara tambahin kiasune Pak enak. Kiasu jawazi tarki shalah fis safar. Niasake alas jawazi tarki siyam ing ngatasi wenange ninggalno poso. Bijami wujud di safar kelawan jamek rupa safar. Wa yu'addu lan tin wilang-wilang apa al-qiyas batilan ing batil. Dadi kan ngene. Bagi orang yang sedang bepergian itu kan boleh tidak puasa iftar ya. Boleh untuk mokel. Boleh untuk mokel. Di ayat ini faman kana maridun aw ala safarin ya faman kana maridun aw ala safarin fatahrir fa'iddatun min ayamin ukhra kan ya. Boleh sampean tidak puasa apabila dalam bepergian tapi nanti diqodoi. Dan sekarang boleh enggak kita mengkiaskan oleh orang salat nalikane lunga tapi kok diqodoi di waktu yang lain. Ini tentu tidak boleh. Kenapa? Karena kalau kita kiaskan kepada itu tentu nanti akan bertabrakan dengan nas ya, bertabrakan dengan nas, bertabrakan dengan nas. Li'anal ulama kalau ketemu sutune pira-pira ngalim iku ajma'u ijma' sapa ulama sepakat ala anna shalah ing atase temen sutune salat iku la yahillu ora halal apa tarkuhan ninggalno salat fi safari ing dalem pelungan. Ini selain yusodim nas juga yusodim apa bertabrakan dengan ijma.
Nah, tidak ada satupun ulama yang memperbolehkan sengaja meninggalkan apa? Sholat di dalam perjalanan. Boleh untuk meninggalkan sholat secara sengaja di dalam perjalanan. Tidak ada yang mengatakan hal itu. Kalau seandainya ada yang boleh mengatakan, ada yang mengatakan itu boleh, ini jadi solusi ya. Jadi solusi, apalagi orang yang bepergian itu naik apa? Naik pesawat atau naik kereta yang nggak mungkin untuk turun dan sholat terlebih dahulu. Ini bisa apa? Bisa jadi solusi. Oh, wes dari awal wes sengaja kok tak kodoi ning waktu liya. Cara oleh dengan mengkiaskan terhadap tarkus siam oleh mokel. Cara oleh jadi solusi, tapi ternyata enggak. Para ulama sepakat bahwa enggak boleh. Kapanpun sholat itu harus dilakukan, meskipun di tengah-tengah perjalanan. Solusinya hanya boleh qosor gitu aja, jamak dan qosor. Kalau tarku secara total terus dikodoi di waktu yang lain tidak boleh. Surutul illah, biro-biro syarat illah. Qabla al-kalam yang dalam saat sedurungi bahas, an surutul illah saking biro-biro syarat illat natakallamu bicara sapa kita an ta'rifil illati saking definisi illat wa malan perkara ya ta'allaqu kang hubungan apa ma biha kelawan illah. Ta'riful illah, definisi illah, wal farqu lan perbedaan bainaha ing dalam antarané illah wa bainal hikmah lan ing dalam antarané hikmah was sabab lan sabab wa bayanu malan jelasake perkara yasu kang sah apa ta'lil bihi kelawan ma. Apa ta'lilu gawe illat bihi kelawan ma. Definisi illah pertama, al-illatu utawi illah iku asasul qiyas, dasare qiyas. Alladzi kang yubna kang den bangun apa qiyas alih ngatasi alladzi. Wahya utawi al-illah fi istilahil usuliyin ing dalam istilah pira-pira ulama ahli usul iku ma perkara suri akang den syaratake apa al hukmu hukum. Maaf, suri akang den syariatake apa al hukmu hukum indahu ing dalem sandinge ma tahqiqon krana nyatakake lil maslahati maring maslahat. Illat adalah suatu perkara yang mendasari pensyariatan hukum untuk menciptakan suatu kemaslahatan. Auhiya utawi illa iku al-wasfu sifat al-mu'arrifu kang meruake lil hukmi maring hukum. Atau illat adalah suatu sifat yang menjadi alamat akan adanya hukum. Menjadi alamat akan apa? Adanya hukum. Watu sama lan den arani apa al illatu illat den arani manatol hukmi ing manate hukum gon gumantungane hukum manat ai mahallut ta'liq mahallut ta'liqil hukmi gon gumantungane hukum wasababahu lan ing sebabi hukum wa amaratahu lan ing tandane hukum. Amarah tanda. Bisa disebut pula illah itu sebagai manat. Bisa disebut pula sabab, bisa disebut juga amarah illat ini ya. Waqat tutlaqu lan teman-teman terkadang den ucapake apa al illatu illat. Den ucapake alal hikmah ing atas hikmah al ba'isa kang dorong ala tasri'il hukmi ing atas nyariate hukum nyatani min tahsili maslahatin saking ngasilake maslahat
yuradu kang den karepake apa tahqiqu nyataake maslahah au daf'i mafsadatin utawa saking nolak mafsadah yang bagi kang sayukja apa tajannubuha ngadoi mafsadah. Ilat dan hikmah ini terkadang maknanya sama. Illah itu diungkapkan untuk menyebut hikmah, hikmah juga disebut ilat, terkadang seperti itu. Hikmah itu apa? Hikmah al-ba'isa ala tasril hukmi, hikmah yang mendorong akan pensyariatan hukum. Yaitu apa? Menciptakan maslahat atau menolak suatu kemafsadahan, itu adalah hikmah. Seperti contoh, hikmah dibalik keharaman riba adalah menghilangkan kemafsadahan dari umat manusia yang ditimbulkan dari apa? Menghilangkan kerugian yang dialami umat manusia yang ditimbulkan dari riba. Ngelone apa? Diharamno. Nah, itu hikmahnya. Hikmah yang mendorong akan adanya haramnya riba untuk untuk menjauhkan kerugian dari umat manusia akibat transaksi ribawi. Karena memang sangat mencekek riba ini. Itu namanya hikmah. Kemudian taruhlah hikmah diperbolehkannya qashar salat adalah untuk meringankan untuk menciptakan kemaslahatan dan meringankan beban orang yang sedang bepergian. Itu hikmah. Contohnya kamanfaatil muta'aqidaini, koyok manfaat koyok manfaate wong kang akot-akotan loro al mutarad tibah kang timbul apa manfaah ala ibahatil bai'i ing atase halal be'. Ketika be' ini sudah sah, maka manfaat dari be' akan didapatkan oleh muta'aqidain. Si bae akan mendapatkan uang, sedangkan si mustari akan mendapatkan mabeknya. Artinya boleh memanfaatkan mabek dengan apa? Samannya. Wahifdil arwahilan koyok jogo piro-piro ruh nyawa wal ukulilan piro-piro akal wal ansabilan piro-piro nasab wal amwalan piro-piro bondo al mutarattibi kang timbul apa hifdun nufus ila akhirih. Hifdul arwah ala tahrimil qatli ing atase harame mateni al amad kang sengaja wal khamri lan harame khamr waz zina lan harame zina was sariqa lan harame nyolong wa daf'il masyaqqah lan koyok ngilangno kemasyaqqatan kepayahan al mutarattibah kang timbul apa masyaqqah ala safar ing atase lunga adatan ing dalam pengadatane fisyami ing dalam poso wa qasri sholati lan ing dalam qasar salat. Hikmah gitu. Wasabitu lan utawi kang tetep min tatabbu'il ahkami saking neliti pira-pira hukum asy-syar'iyyah kang bangsa syara iku annallaha temen sutune Gusti Allah Subhanahu wa taala iku masyara'a ora nyariatake sinten Allah hukman ing hukum suwiji li ibadihi maring pira-pira kaulane Allah illa litahqiqil maslahah angin krana nyatakake maslahat wal manfaati lan manfaat lahum maring ibad. Ini apabila kita teliti semua hukum fikih, semua hukum syar'i ini, maka akan mengantarkan suatu kesimpulan bahwa Allah tidak akan mensyariatkan satu hukum pun kepada hambanya kecuali untuk menciptakan maslahat
dan manfaat yang kembali kepada hambanya. Baik kemaslahatan itu langsung dirasakan di dunia, atau nanti kemaslahatan itu akan didapatkan di akhirat. Pokoknya mesti ono apa? Kaya dene salat, haji, poso, mungkin ini kemanfaatan tidak bisa kita rasakan sekarang, tapi nanti manfaat dan maslahatnya adalah kelak di akhirat. Artinya Gusti Allah ini kan tidak butuh sebenarnya terhadap sholat kita, tidak butuh terhadap puasa kita, nggak butuh. Justru kita yang butuh untuk melaksanakan sholat. Agar apa? Kita mendapatkan maslahat, manfaat nanti yang akan kita tuai di akhirat. Kan seperti itu. Maslahatnya ya kembali kepada kita sendiri. Aulidafil mafsadah, utawa angin krana nolak mafsadah wad darari lan mudarat anhum saking ibad. Wali qauli lan krana pengendikane Allah taala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna lan ora ngutus sapa kita ka ing sira illa rahmatan angin krana rahmat lil alamina maring alam kabeh. Wa kana lan ono iku minal mutabadir, setengah saking makna kang cepet utawa apa jenenge ya makna kang cepet ila dhihni maring ati apa annal hukma teman sutune hukum syar'i ku yartabitu gumantungan apa hukum syar'i bil hikmati kelawan hikmah. Kenapa li'annaha? Karena teman sutune hikmah iku al-ghayatu tujuan al-maksudah kang den sejo minal hukmi saking hukum. Jadi dengan cepat kita bisa bayangkan atau bisa kita gambarkan bahwasannya semua hukum syar'i ini selalu ada kaitannya dengan hikmah. Kenapa? Karena hikmah itu adalah tujuan dari hukum. Walakin tabayyana, tetapi ini dadi pertelo apa annal hikmah iki. Temen sutune hikmah iku kotakunu terkadang ana apa hikmah iku amron perkara khafiyan kang samar, ghaira zahirin kang ora pertelo. Akan tetapi hikmah di balik suatu hukum ini terkadang adalah perkara yang samar, yang tidak bisa kita nalar. Aila tudraku tegese ora den temu apa hikmah bi ihdal hawas, kelawan salah sijine pira-pira panca indera, tidak bisa ditemukan oleh panca indera kita. Fala yumkinu mongko ora kongang apa ta'akkud nguwatake apa ta'akkudu memastikan ya tasabbut ta'akkud ai tasabbut memastikan min wujudiha saking wujude hikmah au adami wujudiha utawa ora anane wujude hikmah. Karena apa? Tidak bisa dicerna oleh panca indera kita. Waqat takunu lan terkadang ana apa hikmah iku amron perkara ghairu mundabitin kang ora kaukur, perkara yang tidak terukur. Tidak ada ukuran tertentu atau tidak konsisten istilahnya ya. Yang mana yakhtalifu kang beda-beda apa amr biikhtilafil ahwali kelawan beda-bedane pira-pira tingkah wal ashkhas lan pira-pira jenggereng pira-pira apa awa-awaan. Setiap orang berbeda. Contohnya kaya apa? Masakoh nanti, kayak masakoh. Pakot tahakkok mongko teman-teman nyoto. Maksudnya piye? Amron mundab ghairu mundabit. Maksudnya kok ngene, fakot tahakkok mongko terkadang dadi nyoto apa hikmah-hikmah. Masalan kelawan umpamane min ibahatil buyuk. Saking halale pira-pira bek, wahya utawi
Hikmah iku al hajatu hajat. Warubbama yakunul ba' li ghairi hajah. Padahal warubbama yakun lan terkadang ana apa al ba'u ba' iku li ghairi hajatin. Ora sak liyane hajat. Kan ngene kan. Ngeten. Hikmah sangka oleh ba' sampean diizinkan oleh syariat untuk berjual beli. Ini hikmahnya adalah karena memang kebutuhan mayoritas umat manusia untuk saling tukar. Satu sama lain di dalam kebutuhan hidupnya. Melalui apa? Be ini akad be, akad jual beli. Artinya hikmah di balik halalnya be adalah agar memudahkan sampean untuk menyampaikan hajatnya. Nah, tapi dalam realitanya tidak semua be yang dilakukan oleh manusia ini karena memang butuh. Artinya tidak semua orang ini apa? Butuh untuk bertukar barang. Artinya tidak semuanya butuh untuk berjual beli. Nah, oleh karena apa ia mengkau utawi hajah iku amrun perkara khafiyun kang samar. Waqat tatawaffaru lan terkadang nuhoni apa al-masaqqah tu masaqqah fis safari ing dalam safar li ibahatil fitri maring halale mokel fi ba'dil ahwali ing dalam sebagiane pira-pira tingkah au inda ba'dil ashkhasi utawa ing dalam sebagiane pira-pira wong au fi ba'dil azmani utawa ing dalam sebagiane pira-pira zaman. Tak contohno ngene. Sampean oleh ngosor salat itu tujuannya kan untuk ngilangno masaqqah di dalam yang ditimbulkan dari suatu perjalanan panjang. Tapi masaqqah ini adalah sesuatu yang ghairu mundhabit. Sesuatu yang yakhtalif bi ikhtilafil ashkhas. Satu orang ini berbeda dengan orang yang lain. Tak contohno ngene, sampean rombongan lunga ning Surabaya. Nganggo bis apa? Bis sing enak, bis sing eksekutif VIP. Nah, di dalam rombongan itu ada orang yang kuat, nggak merasakan capek, nggak merasakan suntuk sama sekali. Tapi juga ada yang merasakan apa? Pusing, muntah-muntah dan seterusnya. Ya kan? Lah ini, lungone padha-padha ning Surabaya ning tidak semuanya mengalami masaqqah. Berarti kan apa ghairu mundhabit. Masaqqah iku apa? Yakhtalif bi ikhtilafil apa? Ashkhas. Wong padha-padha lunga ning Surabaya sitoke mendem, sitoke gak mendem, sitoke masuk angin, sitoke ora. Seperti itu. Ini contoh daripada hikmah yang yakhtalif bi ikhtilafil ashkhas. Au fi ba'dil azman utawa ing dalam sebagian pira-pira zaman waqat la tatawaffaru lan terkadang ora nuwoni apa masaqqah fi dzurufin ing dalam pira-pira kondisi ukhra kang meneh. Waqat yatahaqqaqu lan terkadang dadi nyata apa darur. Bisabab tanawil khumri kelawan sebab merkole khamr wa huwa udawi apa wa huwa al-ghalib wa huwa udawi tahaqququ darar iku al-ghalib kang kaprah yang sering. Waqat la yatahaqqaqu lan terkadang ora dadi nyata apa darar inda ba'din nasi ing dalem sebagiane manusa al asyidda kang kuat-kuat al utat yo kang tangguh maksudnya. Oke. Khamr ini memabukkan apa enggak? Memabukkan. Tapi ada sebagian orang yang kuat. Dia tidak mabuk sama sekali meskipun toh minum banyak. Seperti itu.
Waqad yatahaqqaqu lan terkadang nyoto apa daf'ud darar. Lisarigi maring wong kang sekutonan awil jari utawa tetanggonan fi sufati ing dalam hak sufah. Waqad yuaddi lan terkadang nekani apa tasriul qisasi nyari atake kisos minal qatili saking wong kang mateni ilal muhafadzah maring joko alal hayatin nasi ing ala hayatin nasi ing atase uripe manusa wa huwa utawi kuwi apa jenenge yuaddi ilal muhafadzah ala hayatin nasi kual ghalibu kang kaprah waqad la yuaddi ila dzalik waqad la yuaddi tan terkadang ora nekake apa tasriul qisas ila dzalika maring mengkono-mengkono muhafadzah ala hayatin nafsi. Memang ngene kan kaya anu ya apa jenenge takzir takziran ini kan kaprahe ngene tujuane awak dhewe iki oleh nakzir itu tujuane kan apa ben kapok supaya kapok ghalibe memang wong iku lek ditakzir kapok tapi tidak menutup kemungkinan wong sing apa bolak-balik ditakzir ora kapok-kapok iku ono kan seperti itu. Nah, artinya hikmah atau tujuan dari pensyariatan hukum ini terkadang apa? Bisa terrealisasi, bisa terwujud dan terkadang tidak terwujud gitu loh. Tujuan oleh nakzir itu kan tujuannya apa? Ngapokno. Nah, tujuannya adalah ngapokno. Tujuan ngapokno ini terkadang tidak tercapai meskipun toh sudah ditakzir. Ini terkadang seperti itu. Hikmah terkadang apa? Tahakkuk terkadang ada mutahakkuk. Lah, sekarang ketika mengetahui bahwasanya hikmah itu terkadang ada yang tahakkuk, ada yang bisa terrealisasi, ada yang tidak tercapai, hikmah dibalik apa? Suatu hukum. Ini bagaimana apa status hukumnya? Artinya gini, ketika hikmah yang ingin dituju itu tidak tercapai, apakah hukumnya ini hilang? Atau masih tetap hukumnya? Nah, dikatakan ini masih tetap ya. Sekalipun toh hikmahnya ini tidak tercapai, tapi hukum tetap harus apa? Berjalan. Hukum harus tetap berjalan. Nah, agar hukum itu bisa konsisten. Hukum itu sifatnya harus kulliyah, harus apa? Harus umum dan konsisten. Sekalipun toh hikmah yang menjadi tujuan hukum itu tidak tercapai. Wa nadron lan krana ningali. Kemarin ada komentar seperti ini. Ada yang apa namanya? Seperti ini. Ada yang komentar seperti ini. Negara-negara yang menerapkan hukum kisos itu nyatanya pembunuhan masih banyak. Masih banyak pembunuhan di negara tersebut sekalipun toh negaranya sudah menerapkan hukum kisos. Berarti kisos ini tidak bisa mencegah atau mengurangi angka pembunuhan. Terbukti masih banyak pembunuhan meskipun sudah disyariatkan kisos. Nah, ini ada yang berkomentar seperti itu. Ya, jawabannya seperti tadi. Gini. Memang tujuan dibalik pensyariatan kisos itu adalah mengurangi angka pembunuhan. Dan setidaknya juga membuat orang jera, takut untuk membunuh. Karena kalau dia membunuh akan dibunuh nanti, akan dikisos. Tujuannya adalah itu. Maka sekalipun toh seandainya tujuan itu tidak tercapai, artinya masih banyak orang yang membunuh,
Meskipun toh sudah disyariatkan kisos, ini syariat kisos harus tetap berjalan seperti itu. Harus apa? Harus tetap diterapkan, harus tetap didirikan. Jangan kok karena wong iki masih di kisos gak ngarah kapok, masih dihukum gak ngarah kapok, wis akhir jarno wae gak usah dihukum. Tidak bisa seperti itu. Iki lak padha karo ning pondok. Ning pondok tujuane den apa? Tujuane ditakzir, dikon ngadeg ben kapok. Lah iki dene wis ditakzir bolak-balik gak kapok-kapok. Berarti wis gak usah takzir wae ndak bisa. Hukum harus tetap apa? Diterapkan, ditegakkan sekalipun toh ditakzir gak kapok. Tujuannya gak apa? Gak tercapai. Wa nadron man korona ningali li khafai hikmati tasrek maring samare hikmati tasrek ahyanan. Wa adami intibati alan ora anane apa kaukure hikmah ahyanan ing dalem pira-pira mangsa ukhra kang meneh qarrara netepake sapa jumhurul usulin mayoritas pira-pira ulama ahli usul man at-ta'lili ing nyegai taklil bil hikmati kelawan hikmah. Ini mayoritas memang mencegah apa tidak memperbolehkan hikmah dengan apa ilat dengan hikmah. Man at-ta'lili nyegah gawe ilat bil hikmati kelawan hikmah. Walau kanat zahiratan aw mundabitos. Walau kanat senajan to ana apa jenenge apa hikmah iku zahirah iku kang zahir aw mundabitah utawa kang mundabit. Zahira kang bertelo kang jelas au mundhabi utawa kang kaukur idlau bunya taklif alal hikmah lam yandhabit at-taklif idlau bunya lamun krana lamun to din bangun apa taklif alal hikmah ing atas hikmah lam yandhabit mongko ora ka apa jeneng kabundel lan yandhabit mongko ora kaukur apa taklif walam yastaqim lan ora apa jenenge jejeg apa amruhu perkarane taklif. Artinya tidak konsisten menurut ini. Lam yamdubit itu maksudnya tidak konsisten. Lidza krana are iki apa jenenge laubun ya taklif alal hikmah lam yamdubit. Kala ngendika sapa ulama pira-pira ngalim al hukmu ta hukum iku yaduru lumaku apa ya duru iku mubeng apa hukum iku ya duru mubeng apa hukum mailati sertane ilati hukum la ma hikmati ora sertane hikmah hukum wujudan apane anane wa adaman lan ora anane wa bina'na leh Allah alam sab. Kita ulangi lagi ini apa keterangan ini insyaallah pertemuan berikutnya. Bijing tapi libur rian.